Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle İBRAHIM mi? Egzoz mu? İlk önce Egzoz'dan başlayalım arkadaşlar. Bugünkü bölümümüz Egzoz olsun. Sonraki bölümümüz İBRAHIM tabii ki. Hemen Egzoz'u açalım. Egzoz dediğim arkadaşlar şöyle bir şey, hemen göstereceğim. Egzoz dediğim şöyle bir şey, hemen göstereyim. Yani burada arabalar var. Bugün sizlerle testleri yapıyorum. Şuradan başlayalım. Şu motora bir girelim. Çalıştıralım. Son gaz. Çıkalım. Gidelim. Çalıştır. Son gaz ver. Çek. Başkala basıyorum. En az kaç bastığımın hakkında tamam. Ve de şunu şöyle çalıştıralım. Onun sesi mi bu sefer buna girelim. Bu az bakabilir çünkü bu ezik araba. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüz bu kadar olmasın. Bunu da yapalım, bitireyim. Kesiciye yapalım.
Evet arkadaşlar. Bu oyunun adını da söyleyeyim size hemen. Bu oyunun adı şuradaki gördüğünüz gibi Egzoz oyunu yazdığınızda çıkıyor. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.